Hola amigos, una vez más aquí en su canal de reparaciones. En esta ocasión les voy a enseñar a cómo reparar una mezcladora que gotea agua. Si se dan cuenta, ya no logra cerrar y siempre va a estar goteando agua. Bueno, para poder reparar esto les voy a enseñar a cómo es que funciona primero que nada. Ok, pues esta mezcladora funciona con una llave de paso, que es la llave que controlamos. Vamos a quitar el desarmador, el tornillo, con un desarmador de cruz. Vamos a quitar esto. Quitamos el tornillo. Quitamos la tapa. Y vamos a ver cómo se encuentra. Pues está muy sucio y por lo tanto se queda calzado el empaque. Vamos a lavarlo y vamos a ver cómo queda. Pues estamos por aquí. Vamos a utilizar un poco de ácido. Lo vamos a echar aquí. Vemos cómo hace el efecto. Con un cepillito vamos a limpiar. Esto es la base del empaque. Dejamos que siga reposando el ácido. Si ustedes se dan cuenta, vean, ahorita ya no está goteando. En que hemos estado haciendo este movimiento, pues es bastante sencillo y ayudamos al planeta a cuidar sus recursos naturales, que es el agua. Cada vez que ustedes vean una gotera en casa, traten de arreglarlo para evitar que existan esas fugas de agua y sigamos cuidando nuestros recursos naturales. Esos son esos recursos pues que no vuelven a surgir. Vamos a pausar el video para que lo termine de detallar y veamos cómo queda. Ok amigos, pues de vuelta al video, pues les muestro, ya he armado nuevamente la llave. De esta forma está saliendo el agua. Si la cierro, deja de fluir el agua y ya va a dejar de estar gotee y gotee y gotee como al principio del video. Espero les pueda servir este video. Recuerden, siempre cualquier fuga de agua hay que arreglarla. No dejen que se nos gaste el agua. Muchas gracias, espero les sirva este video y les agradezco por compartir.